Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӗрӳ тапхӑр кӑҫал республикӑра 600 000 тонна тыр-пул пухса илмелле. Йӑлтах халӑх ырлӑхӗшӗн тӗп хулара ҫитес икӗ ҫулта 100 ытла ҫурта ҫӗнӗ сӑн кӗртмелле. Ӗҫре те савӑнӑҫра та пӗрле Елчӗк районӗнчи Шӑмалакра кӑҫал пӗрремӗш хут ял уявне йӗркеленӗ. Чӑваш автотранс предприяти халӑха турттарма пӑрахнине эпир пӗрре мар пӗлтернӗччӗ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх халӗ маршрутсем халӑха вӑхӑтлӑх турттаракан усламҫӑсен аллине куҫнӑ. Кун пирки тунтикунсерен правительство ҫуртӗнче иртекен ларура калаҫрӗҫ. Нумаях пулмасть Чӑваш Республикин арбитраж сучӗ Чӑваш автотранс шӑпине пӑхса тухнӑ. Утӑ уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа халӑха турттаракан автобуссем хулара, ун хыҫҫӑн муниципалитетсем хушшинче турттарма чарӑннӑ. Халӗ маршрутсем усламҫӑсен аллине куҫнӑ. Чӑваш Республикин транспорт министрӗ Владимир Иванов каланӑ тӑрӑх, пассажирсем улшӑнусене туйман. Хӑш-пӗр маршрутсенче ҫеҫ тӳлев хакӗ ӳснӗ. Транспорт вӑхӑтра ҫӳрет, ку енӗпе йывӑрлӑхсем ҫук. Хӑш-пӗр маршрутсемпе автобуссем те ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене Чӑваш автотранс предприяти халӑха вӑхӑтлӑх турттаракан усламҫӑсене тара панӑ. Ҫул ҫӳремелли уйӑхлӑх билет маларах илсе хунисене вара укҫи-тенкине тавӑрса парӗҫ. Ӑна валли пӗрлӗхлӗ транспорт карттипе тивӗҫтерекен офиса ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Галина Титарчук, Андрей Шоклев. Ҫитес икӗ ҫулта Шупашкарта 130 ытла нумай хваттерлӗ ҫурта 570 миллион тенкӗлӗх тӗпрен юсама палӑртнӑ. Тӗллеве пурнӑҫа кӗртме пулать-и? Кун пирки паян Шупашкар хула администрацийӗнче калаҫрӗҫ. Паян Шупашкар хули тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн вӑхӑтра тӳлессипе республикӑра виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнать. Ҫулсеренех фонда хывнӑ укҫапа кивелсе ҫитнӗ электропралуксене ҫӗнетме, юрӑхсӑра тухнӑ канализаци тытӑмӗсене, ҫурт тӑррисемпе виттисене, лифтсене улӑштарма яраҫҫӗ. Ҫитес икӗ ҫулта 130 ытла нумай хваттерлӗ ҫурта юсаса ҫӗнетмелле пулсан, паян 80-мӗшӗнче хӗрӳ ӗҫ пырать. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков управляющи компанисене халӑхран укҫа пуҫтарас енӗпе ҫирӗп ӗҫлеме хушса каларӗ. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту кӗр парнисем ярмӑрккӑпа ҫыхӑннӑ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫулсерен ӑна хулара пурӑнакансене чӑваш хресченӗ туса илнӗ пахча ҫимӗҫпе тивӗҫтерес тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Маларах ярмӑрккӑна авӑн уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнчен пуҫласа ирттерме палӑртнӑ пулсан, халӗ ӑна маларах ҫурла уйӑхне куҫарма йышӑннӑ. Аса илтеретпӗр, ярмӑрккӑ кунӗсенче ватӑ тата сусӑр ҫынсене тавара киле илсе ҫитерме пулӑшаҫҫӗ. Республикӑри хуҫалӑхсенче кӗрхисем валли ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. Тунтикун тӗлне 64 000 гектар ытла сухаланӑ. Шупашкар тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче ку ӗҫ вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Улатӑрсемпе Пӑрачкасем кӗрхи рапса 280 гектар ҫинче акнӑ. Вырма та вӑй илсе пырать. Пур районта та уй-хир карапӗсене курма пулать. Кун пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене районсенче 282 000 ытла гектар ҫинче пухса илмелле. Хальлӗхе 13 000 яхӑн гектар ҫинче ҫулса пӑрахнӑ. Ку тӗлӗшпе Патӑрьелсем, Пӑрачкавсем, Ҫӗрпӳсем, Елчӗксем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. 11 000 ытларах гектар ҫинче 32 000 ытла тонна тӗш тырӑ ҫапса тӗшӗленӗ. Тӑвайсемсӗр пуҫне пур районта та тулӑ ҫапаҫҫӗ. 7 районта ыраш хирӗсенче ӗҫлеҫҫӗ. Паянхи куна республикӑри уйсенче 274 хир карапӗ ишет. Елчӗк районӗнче комбайнсен хисепӗ 6 теҫеткене те ҫитет. Районсенче кӑҫал 8 000 гектар ҫинче иккӗмӗш ҫӑкӑра пухса илмелле. Вӑрмарсем ир пулакан ҫӗр улми кӑлараҫҫӗ. Пин ытла гектар ҫинчен 27 тонна ҫимӗҫ пӳлмене кӗнӗ. Гектартан 180 центнер ҫӗр улми тухать. Куславккасемпе красноармейскисем ир пулакан пахча ҫимӗҫпе тимлеҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара республикипе пин ытла гектар ҫинчен купӑста е хӑяр пухмалла. Вӑрӑ суханӗпе Патӑрьел тата Комсомольски районӗсенче ӗҫлеҫҫӗ. 352 гектар ҫинчен пӳлмене кӗртнӗ. Пӑрачкавсем 20 тонна шӑпкан курӑкне 50 гектар ҫинче пухнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Кӑҫал республикӑра пӗлтӗрхинчен те ытларах 668 000 тонна тыр-пул пухса илмелле. Республикӑри хуҫалӑхсем халӗ уяр ҫанталӑкпа туллин усӑ кураҫҫӗ. Улатӑрсем те вырмана тухнӑ. Виҫӗ хуҫалӑхри ӗҫ-хӗлпе манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова паллашрӗ. Кунтах ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫул кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗ. Улатӑрсем кӑҫалхи ҫула лайӑх кӑтартусемпе вӗҫлесшӗн. Пысӑк тухӑҫ илес тесе хуҫалӑхсем ҫуркуннеренпе лара-тӑра пӗлмесӗр тӑрӑшаҫҫӗ. Кӗрхисене вара 7000 ытла гектар ҫинче акасшӑн. Ку енӗпе ӗҫлеме тытӑннӑ та ӗнтӗ. Рассветовский хуҫалӑхра та акӑ ӗҫ вӗресе ҫеҫ тӑрать. Хальлӗхе вӗсем тыр-пулпа ҫеҫ ӗҫлеҫҫӗ-ха. Ҫитес вӑхӑтра выльӑх-чӗрлӗх те ӗрчетесшӗн. Александр Ажаев хуҫалӑхӗнче те ӗҫ шавӗ тӑрать. Вырмана вӗсем иртнӗ эрнерех тухнӑ. Тухӑҫ япӑх мар. Улатӑр тӑрӑхӗнчи Митра хуҫалӑхӑн пурӗ 1200 гектар ҫӗр лаптӑкӗ пур. Вӗсенчен 320-шӗ кӗрхи тулӑ йышӑнать. Хуҫалӑхра ӗнтӗ паян кӑна мар тырӑ вырма тухнӑ. Кунне 100 тонна пуҫтараҫҫӗ. Малашне те вӗсем кашни кунпа туллин усӑ курма шантараҫҫӗ. Улатӑр тӑрӑхӗ KPI агрохуҫалӑхпа уйрӑмах мухтанма пултарать. Кунта та вырма вӑй илсе пырать. Тырӑ пухса кӗртнипе пӗрлех ҫитес ҫулхи никӗсе те хываҫҫӗ вӗсем. Паха вӑрлӑхпа ҫеҫ ӗҫлеме хӑнӑхнӑскерсем ҫулсерен пысӑк тухӑҫ пуҫтарса кӗртеҫҫӗ. Паянхи кун ҫак хуҫалӑх кӑна эпир ӑҫта пулнӑ пан KPI агро тетпӗр. Юлашки икӗ ҫул хушшинче 11 000 гектар пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртсе паян ҫакӑн пек ӗҫлесе пыраҫ. Ытларах вӗсем пирӗн республикӑра ыттисем акман культурӑсем акаҫ. Кӗрхи рапс те пӗр-пӗр акпа хирте тӑраппӑр. Хуратул кӗрписем. Пӗтӗмӗшле илсен республикӑри хуҫалӑхсем кӑҫал аван ӗҫлеҫҫӗ. Уй-хирте тыр-пула пухса кӗртме тытӑннӑ май ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов канашлура вырма ыйтӑвне ҫӗклени уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулчӗ. Уяр ҫанталӑк ҫӑкӑр ҫитӗнтерекенӗн кӑмӑлӗпе пӗр килни чӑн та савӑнтарать. Республикӑри хуҫалӑхсем халӗ пурте хирте. Вӑрнарсем уйрӑмах лайӑх ӗҫленине асӑнчӗ министр. Тыр-пула ҫанталӑк сивӗтиччен пухса кӗртмелле. Тӗллеве пурнӑҫлама майсем ҫителӗклӗ. Хир карапӗсем кал-кал ӗҫлеҫҫӗ. Анчах ҫитменлӗхсем те пур. Ҫур ҫул кӑтартӑвӗсем вӗсем пире питех савӑнтармасть тесе калатпӑр. Сӗт шучӗ ӳснӗ пулсан та ҫӑмарта шучӗ, аш-какай туса илесси ҫав шайрах тӑрса юлнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ӗне пуҫӗ кӑшт ял килти хушма хуҫалӑхсенче те, пысӑк хуҫалӑхсенче те кӑшт чакнӑ. Канан тепӗр калатпӑр, пӗлтӗр сӗт хакӗ йӳнӗ пулнипе пӑртак ҫыхӑннӑ, кӑшт ҫыхӑннӑ. Кӑҫал сӗт хакӗсем урӑхларах пулаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа шанса тӑратпӑр эпир ҫак ӗне пуҫне каялла мӗн чул пулнинчен туса ирттерсе мала пирӗн. Паянхи кун ҫӗнӗ проектсем пур, ҫӗнӗ фермӑсем строительство тӑваҫ. Ҫавӑн пекех какай туса илессипе те вӗсем иккӗш ҫыхӑннӑ ыйтусем тоже пӑхса тухрӑмӑр. Сергей Артамонов республикӑри район администрацийӗсен ял хуҫалӑх пайӗн пуҫлӑхӗсене Чӑваш Енре пурӑнакан халӑха харпӑр хӑй хуҫалӑхӗнчи выльӑх-чӗрлӗхе усрамашкӑн тырӑпа тата утӑ-улӑмпа тивӗҫтерес енӗпе тимлӗрех пулма ыйтрӗ. Республикӑра туса илекен сӗтӗн тата аш-какайӑн пысӑк пайне уйрӑм хуҫалӑхсенче хатӗрлеҫҫӗ-ҫке. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков. Шупашкарти оперӑпа балет театрӗнче чи вӑрӑм бутерброда хатӗрлерӗҫ. Ун тӑршшӗ 105 метр ытла пулчӗ. Ӑмӑрту вӗҫленсен тутлӑ ҫимӗҫе кашниех тутанса пӑхма пултарчӗ. Ӑста поварсем кӑтартса тата пулӑшса пынипе бутербродсене Шупашкарти саккӑрмӗш ача пахчине ҫӳрекенсем хатӗрлерӗҫ. Хӑвӑрт апат пурне те килӗштӗр тесе йӗркелӳҫӗсем тӗрлӗ варенипе ҫырла усӑ курнӑ: хӑмла ҫырли, чие ҫырли тата ҫӗр ҫырли. Ҫӑкӑрне ачасене аслисем касса хатӗрлесе панӑ пулсан, мӗнле ҫырлапа илемлетессине вӗсем хӑйсем суйланӑ. Пӗчӗкскерсем тунӑ пылак апата хӑнасем хаваспа тутанчӗҫ. Бутерброд вӗсене ача чухнехи вӑхӑтсене аса илтернине нумайӑшӗ палӑртрӗҫ. У меня идея само собой. Бутерброд тӑвас шухӑш пуҫа хӑех пырса кӗчӗ. Чи малтан интернет уҫлӑхне кӗрсе вӑрӑм бутерброд мӗн тӑршшӗ пулнине пӑхрӑм. Вӑл 43 метр иккен. Эпир вара 45 метр тӑвас терӗмӗр. Бутербродне ятарласа пылак турӑмӑр, мӗншӗн тесен урамра шӑрӑх. Улма-ҫырласене ҫуса тасатнӑ, вӗсем сывлӑха сиен кӳмӗҫ. Пылак апат пурне те ҫиттӗр тесе 45 килограмм ҫӑкӑр, 20 килограмм варени тата вунӑ витре ҫырла усӑ курнӑ. Ача-пӑча тунӑ бутерброд ӗмӗрлӗхе чӑвашсен историне кӗрсе юлӗ. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла, маларах чӑваш ҫӗрӗ ҫинче 120 метрлӑ кукӑль тата 475 килограммлӑ кекс пӗҫернӗ пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Утӑ уйӑхӗн тӑваттӑмӗш шӑматкунӗнче суту-илӳ енӗпе ӗҫлекенсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре те ӑна анлӑн ирттерчӗҫ. Республикӑра суту-илӳ тытӑмӗнче 90 пин ҫын вӑй хурать. Уйрӑмах пӗчӗк тата вӑтам услам тӑвакансем суту-илӳ тытӑмне тивӗҫлӗ шайра аталантарса пыраҫҫӗ. Вӗсем пӗр-пӗринпе ӑмӑртса тӗрлӗ продукци пахалӑхӗпе предприятире вӑй хуракансен ӑсталӑхне ӳстерсе пыраҫҫӗ. Уявра хастар ӗҫлекенсене чыслани йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Кӑҫал вара концертсӑр пуҫне Тарават Чӑваш Ен ятлӑ регионсен шайӗнчи апат-ҫимӗҫ фестивалӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Кунта тӗрлӗ кондитер хӑйӗн ӑсталӑхӗпе паллаштарать. Эпир халиччен. Хӑнӑхнӑ пылак апат-ҫимӗҫе пурнӑҫра усӑ куракан япаласем евӗр хатӗрленӗ. Вӗсен шутӗнче мастикӑран тунӑ илемлӗ туй кӗпи тата премӗкпе усӑ курса тунӑ картина. Здесь есть на что посмотреть и есть. Кунта тӗлӗнмелли, тӗслӗх илмелли япала сахал мар. Манпа юнашар «Планета» фабрика ӑсталанӑ япаласем. Ӗҫсем чӑн-чӑн мерчен пек туйӑнаҫҫӗ. Конкурса тӑратнӑскерсене ҫӳллӗ шайра хатӗрленӗ. Пылак ҫимӗҫпе сӑйлакансене ман чӳк уйӑхӗнче Люксембургра иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнма сӗнес килет. Уява килнӗ ҫынсем вара ҫак япаласене пӑхса киленнисӗр пуҫне хӑйсем те ӑсталаса пӑхма пултарчӗҫ. Ӑна валли ятарласа ӑсталӑх класӗсем йӗркеленӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Елчӗк районӗнчи Шӑмалакра кӑҫал пӗрремӗш хут ял уявне йӗркеленӗ ҫак кун тӗлне нумай курӑмлӑ ӗҫ туса ирттернӗ. Пирӗн ӗҫтешсем вӗсемпе паллашрӗҫ тата уявра савӑнчӗҫ. Шӑмалака кӗнӗ ҫӗрте питӗ хитре укӑлча юпи вырнаҫнӑ. Яла кӗрекенсем, унтан салтака е инҫе ҫула тухса каякансем, туйра е юбилейре савӑнакансем ун умӗнче асӑнмалӑх ӳкерӗнме пултарнине палӑртаҫҫӗ ҫак илеме ӑсталанӑ Александр Усановпа Владислав Николаев. Шкул умӗнче иртсе каякан ватти-вӗтти ман юратнӑ шӑмалак паллӑна курса киленме пултарать. Лавкка патӗнче кивӗ сӑнӳкерчӗксенчен пухнӑ стенд та нумайӑшне тыткӑнлать. Ваттӑсем ҫитменнипе ҫавӑнпа эпир юлашки вот шкултан ытларах пулчӗҫ ӗнтӗ пирӗн. Ҫавӑнпа та сирӗн ҫакне кура эсир хӑвӑр альбомӑрсене тӑрӑслетӗр те вот куратӑр малалла тӑсма пулать. Ҫитес ҫул эпир ӑна мала тӑсӑпӑр, ҫӗнӗрех тӑвӑпӑр. Ҫавӑнпа та ан хӑрӑр, вӑл сӑн ӳкерсен ҫухалмасть, каяллах паратпӑр эпир. Зато кашни килекен кунта килсе пӑхать. Иккӗмӗш пилӗкҫуллӑх Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав орденлӑ Слава, Свобода хуҫалӑхсен ертӳҫи пулнӑ, ялшӑн нумай ырӑ ӗҫ тунӑ Иван Денисов пурӑннӑ ҫурт ҫине вырнаҫтарнӑ асӑну хисеп хӑмине те уҫрӗҫ. Ҫак курӑмлӑ ӗҫсемпе ял халӑхне паллаштарсан пухӑннисем юрӑ-кӗвӗ тӗнчине лекрӗҫ. Мерчен фольклор ушкӑнӗ йӗркеленипе ӗлӗкхилле йывӑҫпа йывӑҫа хӑшкаса, вут кӑларса икӗ кӑвайт чӗртрӗҫ. Уява килнисем вут хапхи витӗр иртсе тасалчӗҫ, вӑйӑ картине тӑчӗҫ. Елчӗк район пуҫлӑхӗ Ираида Васильева тата район администраци пуҫлӑхӗ Николай Миллин хӗрӳ ӗҫҫи пулнине пӑхмасӑрах уява килнӗ. Вӗсем Шӑмалак ялӗн хисеплӗ ҫыннисене саламларӗҫ. Ку ята Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ Лидия Сидорова, районти библиотекарьсенчен пӗрремӗш чӑваш АССР тата РСФСР культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ пулнӑ Федор Чернов, Раҫҫей Федерацийӗн хисеплӗ машиностроителӗ Виталий Филиппов, Чӑваш Енри чи пӗрремӗш предпринимательсенчен пӗри Михаил Тарасов тивӗҫрӗҫ. Ял кунӗ тӗлне спорт ӑмӑртӑвӗсем валли лапамсемпе уйсем хатӗрленӗ. Лашасен чупӑвӗ куракансене тыткӑнларӗ. Футболла вылянӑ ҫӗре тӑватӑ ушкӑн хутшӑнчӗ. Авланнисемпе авланманнисем пӗр-пӗринчен мечӗк туртса илнине курма интереслӗ. Хӗрарӑмсем пушӑ шыв савӑтне инҫете ывӑтнӑ хушӑра пӗчӗккисем велосипедпа ӑмӑртрӗҫ. Юрласа е выляса ывӑннӑ хыҫҫӑн киле те каймалла мар. Кашни урам ӗҫме-ҫимепе йӑтӑнса тӑракан сӗтел хатӗрленӗ. Пухӑннисем малашне те ял уявне ирттермелли пирки каларӗҫ. Ниушлӗ эпир Шупашкарта ытти хуласенче пуракансем вот пин, 2000, 3000 пуҫтарса вот тӑван яла кӑштах пулӑшаймастпӑр. Эп ҫак шухӑшне ӗнтӗ кашнин чӗрине ҫамик танккаса кӗртесшӗн. Ку уявӗ вӑл ҫумӗнче пулса пыракан япала вӑл. Вӑл тӗп мар. Вот ялшӑн япала тӑвасси. Вот ҫакӑ вӑл пирӗн тӗп тивӗҫ. Ял хастарӗсем ял уявне тивӗҫлӗ те ҫӳллӗ шайра ирттерсе ячӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах тепӗр ҫул мӗн-мӗн тумалли пирки те палӑртса хӑварчӗҫ. Вӗсем тӑрӑшнипе вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса лартнӑ палӑк ҫӗнелмелле, урамсенче ҫул сарӑлмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Олег Цыпленков. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.